Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram, wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'ban syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, para sidang jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi riyoloi ipatarakka asukkurukeng tenrigangkata mappuji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, Puang sewwae. Ri muka engkata pada hadere ri lalenna masigi mabbarakkattaewe, degaga lai yakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang mangaribitta nasibawai berejama. Mamagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempui pakkasiwiatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino amapakengngi matti ri akhera, insya Allah. Salawat sukku kuetopa salawat temmapettutta ripangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi torifilena Puang Allahu Ta'ala. Iya engke mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbi pa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sidang jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiyamua melo iyala ada assiparingngerrangeng ri lalenna iya wettu mabbarakkaewe, iyanaritu keutamaan bulan Sya'ban dan amalan iweddingnge ipapole ri lalenna uleng Sya'ban. Nasaba ri lalenna iwenniwi kita telah memasuki tanggal 2 Sya'ban 1445 Hijriah. Bulan Sya'ban itu di dalam perhitungan kalender Hijriah posisinya pada bulan kedelapan. Makkedai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard." Majeppunna addekengenna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna tassitongnge 12 uleng. Pura napattentu Puang Allahu Ta'ala ri monri purana napancaji langi'e na tanae. 12 bulan yang dimaksud itu mappammula Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah. 12 bulan. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, pemmali sellengnge narekko de naapala iyewe 12 uleng. Ya. Namega apo Januari mi lettu Desember naapala. Tapi yako Muharram lettu Zulhijjah, biasa taggiling-giling, tabbalik-balik. Ya. Malahang engka de nisseng. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadlu Sya'ban ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya'i. Na iya alebbirenna uleng Sya'ban dari bulan-bulan yang lain, pada-pada lebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nabi-nabi yang lain. Nasaba Nabitta mancaji sayyidul anbiya'i wal mursalin. Punggawana, yarega pangulunna sininna nabie, sininna suroe. Makkotoro uleng Sya'ban di antara bulan-bulan yang lain, menurut Nabitta, makkeda dia lebih mulia pada-pada lebbirenna Nabitta dibanding nabi-nabi yang lain. Wa fadlu Ramadan ala sairi syuhuri ka fadlillahi wa ibadihi. Na iya mua alebbirenna uleng Ramalang dibanding dengan bulan-bulan yang lain. Mappada-pada alebbirenna Puang Allahu Ta'ala dibanding iya manenna atanna, iyarega iya manenna ripancajinna. Nasaba bulan Ramadan engkai mancaji sayyidus syuhur, pangulunna iya manenna ulengnge pole ri 12 uleng. Terkait dengan bulan Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Makkedai gurutta, Sya'ban itu terdiri dari lima huruf. Ya. Dari lima huruf inilah dirangkai menjadi kata-kata atau kalimat Sya'ban. Ya. Pertama, huruf shin. Ya. Atau ke sya. Makkebettuangngi makkeda asyarifu atau ke syarf. Iyanaritu kemuliaan iyarega alebbireng. Bettuangenna, iyaro Puang Allahu Ta'ala di dalam bulan Sya'ban itu mega ladde kemuliaan, mega ladde alebbireng. Cuma menurut Nabitta sallallahu alaihi wasallam, zaka syahruhu yaghfulun nasu. Na iya mua iyaro uleng Sya'ban, mega ladde tau mallupaiwi. Ya. Mega ladde tau fala bawang. Karena kenapa? Mereka terlena. Nasaba iyaro uleng Sya'ban berada di dua bulan. Uleng malebbi, iyanaritu bulan Rajab dan bulan Ramadan. Ya. Engka ri pallawangenna uleng Rajab sibawa uleng Ramalang. Banyak orang terfokus hanya pada keutamaan, iyarega alebbirenna uleng Rajja sibawa uleng Ramalang. Padahal di dalam bulan Sya'ban itu sendiri banyak keutamaan, banyak kelebihan, banyak keistimewaan nataro Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ain. Sya, ain. Ya. Makkibettuangi makkeda al-izzah. Ya. Iyanaritu keperkasaan atau kekuatan. Ya. Makkibettuang itu makkeda ri sesena tau engkai paddeppe alena ri Puang Allahu Ta'ala di dalam bulan Sya'ban itu, ya. Elo iriweleng ri Puang Allahu Ta'ala tubu majjappa, iyarega tubu madising, tubu mawatang, ya. Nasaba pole ri keteranganna siddie haddese, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man azzama Sya'ban wattaqwallah." Nigi-nigi tau mappakalebbi ri lalenna uleng Sa'bang, iyarega pakalebbi uleng Sya'ban, ya. Wattaqwallah, rigau engkana takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amila bi ta'atihi, lalu kemudian dia beramal soleh, ya, papole amala madeceng, papole pangkaukeng madeceng. Wa amsaka anil ma'siyati, enrengnge nabelai pole ri gau maksiat e, adorakangnge, atassalangnge, ya. Ghafarallahu ta'ala dzunubahu, maka yaddampengengngi ri Puang Allahu Ta'ala iya manenna dosana. Ya. Yaddampengengngi ri Puang Allahu Ta'ala iya manenna dosana. Wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilkas sanati. Sibawa iwerettoi asalamakeng, iyaregga iwerettoi keamanang, ya, ri lalenna kamponna, iyaregga ri lalenna wanuana selama 1 tahun penuh. Ya. Jadi, kita dapat jaminan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, naddampengengngi Puang Allahu Ta'ala dosata. Yang kedua, nawerekki keamanan iyarega asalamakeng ri lalenna kampotta selama 1 tahun itu. Ya. Minal bala'i, pole ri abalae. Ya. Wa amradi kulliha, napabelai tokki Puang Allahu Ta'ala pole ri yamanenna lasa-lasae. Dalam artian, nawerekki Puang Allahu Ta'ala tubu majjappa, tubu madising, tubu magala. Ya, pole koni denre'e al-izzah huruf ainnya. Jamaah maghrib dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian huruf yang ketiga, ba, iyanaritu albir. Makkibettuangi makkeda deceng. Iya. Mega deceng ri lalenna uleng Sya'ban. Iya. Kemudian huruf yang keempat, alif. Iya. Iyanaritu ulfah, lemah lembut. Iya. Nawerekki ati simata malappa, masagena pappenedditta, turi bahagia perasaatta, namo cedde'mi ibolai, turi genne' to isedding, tuh, ya. Kemudian yang kelima, nun, iyanaritu an-nur, cahaya. Ya. Jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari lima huruf ini terangkailah kata menjadi Sya'ban. Aga bettuangenna Sya'ban? Iyanaritu narekko to menre bulu'e, irapi coppo'na bulu'e, engka iruntu laleng mappakka. Ya, makkedani Sya'ban. Ya. Jalan setapak, yarega laleng mappakka, itu disebut dengan Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Aga keistimewaan, yarega aga keutamaan nabolai bulan Sya'ban? Pertama, dalam tafsir Al-Qurtubi, Makkeda gurutta, Surah Al-Baqarah ayat 144, engka denre ubacangekki, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Majeppu marepe kirita ko Muhammad, mupaconga rupammu, mupaconga tappamu lao ri bitarae iyarega ri langi'e. Ya. Untuk apa? Mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marillau ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Meskipun hanya di dalam hatinya, tapi napacongai rupanna, napacongai tappana, menre ri langi'e, berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apa? Nasaba de narido, yarega de namasennang pappeneddinna, papole ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan salat lima waktu, rigau engkana mangolo ri Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Ya. Nasaba, Bapak Ibu sekalian, engka tu nengka wettu kurang lebih 17 bulan 3 hari, iyaro Nabitta sibawa umat Islam pada saat itu melakukan salat lima waktu, kiblatnya bukan di Ka'bah, akan tetapi menghadap ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Itu pun juga menjadi kiblat orang Yahudi. Ya, ko melo'i makkasiwiang. Sehingga purani engkalinga Nabitta Yahudi, ye maggosip, yarega maccerita. Makkeda masa iro sellengnge naseng alena beda sibawa Yahudi, ye, tetapi magi nengka narekko melo issompai Puang Allahu Ta'ala, melo makkasiwiang ri Puang Allahu Ta'ala, pada-pada angolotta, pada-padai mangolo ri Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Makanya itu Nabi kurang lebih 17 bulan turi napaconga ulunna, turi cenga lao ri langi'e. Ya, seolah-olah berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai tidak ridho, de narela. Ya, engkai massempajang iyaro angoloanna okko ri Masjidil Aqsa. Maka ri lalenna sejarae makkeda setelah Nabi hijrah 2 tahun ke Madinah, ya. Turunlah surah Al-Baqarah ayat 144 ini yang memerintahkan, ya, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Ya. Eh Muhammad, meloko makkasiwiang, meloko beribadah, meloko massempajang, maka hadapkanlah wajahmu, ya, hadapkanlah wajahmu lao ri Ka'bah. Ya. Idi pura haji, pura umrah, yako loki ri Madinah, ataukah di Kuba, kalau nasaba kurang lebih 7 kilometer dari Masjid Nabawi, ri Kuba itu, ri yase'na siddi bulu, engka masigi koro ritella Masjid Qiblatain. Ya, itu bukti sejarah, Bapak Ibu sekalian. Ya. Magi nitella Masjid Qiblatain, nasaba dua mihrabna, iyarega dua angonrong imanna, siddi mangolo ri Palestina, siddi mangolo ri Makkah. Ya. Itu sebagai bukti sejarah. Makkeda engka nengka wettu iyaro umma sellengnge makkasiwiang ri Puang Allahu Ta'ala, melakukan salat lima waktu, pernah menghadap ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Ya. Dan itu terjadi, Bapak Ibu sekalian, malam Selasa, di malam nisfu Sya'ban, 2 tahun setelah Nabi hijrah ke Madinah, turun perintah untuk kembali menghadapkan wajah, menghadapkan diri ke Ka'bah, narekko meloki makkasiwiang, yarega meloki papole sempajang lima waktu. Yang kedua, Surah Al-Ahzab ayat 56. Ya, surah Al-Ahzab ayat 56. Napaturungi Puang Allahu Ta'ala itu di bulan Sya'ban. Ya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Majeppunna Puang Allahu Ta'ala sibawa malaikatna Puang Allahu Ta'ala engka mero massalawa, enrengnge mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, e sininna to mateppa'e, sallu alaihi wa sallimu taslima. Assalawaki, enrengnge appassalamak tokki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parenta untuk membaca salawat lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu napaturungi Puang Allahu Ta'ala di bulan Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Ya. Makanya tu denre, hadis engke kubacangekki, "Inna Rajaba syahrullah." Majeppunna iye uleng Raja, ulenna Puang Allahu Ta'ala. "Wa Sya'ban syahri." Na iye tosi uleng Sya'ban, ulenna tosi Nabi Muhammad. Karena kenapa? Ya. Di bulan Sya'ban itu turun perintah untuk pegaiwi mabbaca salawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iyatonaro salawa'e, Bapak Ibu sekalian, di antara amalan atau ibadah engke ipasilennereng ri Puang Allahu Ta'ala yang mendapat jaminan natarima enrengnge lettu ri Puang Allahu Ta'ala, salah satunya iyanaritu salawat, Bapak Ibu sekalian. Iyatu narekko to massempajang, belum tentu natarimana Puang Allahu Ta'ala. Iya. Ibadah-ibadah yang lain belum tentu natarimana Puang Allahu Ta'ala. Nasaba engka syarat dan rukun tertentu yang mesti kita penuhi untuk sahnya itu ibadah. Tetapi yang namanya salawat, Bapak Ibu sekalian, namo maniha engkaki maccule-cule, namo maniha engkaki takaboro, namo maniha engkaki tersendat-sendat, de nacocok bacana, tettai lettu ri Puang Allahu Ta'ala, tettai natarima Puang Allahu Ta'ala iro salawatta, Bapak Ibu sekalian. Makkeda gurutta, narekko keki batu-batu massalawa, engka tu dua malaika dampingiki. Nako purani massalawa, iyaro salawatta natiwi i mangolo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri Madinah. Narekko lettu ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyaro salawatta ro, makkeda sallallahu, maka kembali salawat itu kepada kita. Nasalawakiki Puang Allahu Ta'ala asyara salawatin, siddi salawatta, maka nasalawakiki Puang Allahu Ta'ala 10 salawat. Bahkan napatarakkai Puang Allahu Ta'ala darajatta, naddampengengngi Puang Allahu Ta'ala dosata. Ya, narekko engkaki mabbaca salawat siseng lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Lettu, Pak. Ya, lettu. Natarima Puang Allahu Ta'ala iyaro salawatta. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Lalu kemudian di bulan Sya'ban itu engka telah malam nisfu Sya'ban, ya, ataukah malam ke-15, pertengahan bulan Sya'ban, malam ke-15 Sya'ban. Ya. Makkedai gurutta Imam Syafi'i, engka lima wenni, engka lima wenni. Narekko siddie tau marillau ri Puang Allahu Ta'ala, millau doang ri Puang Allahu Ta'ala, maka pa insya Allah iyaro parillau doangenna dikabulkan oleh Allah, natarima Puang Allahu Ta'ala ri parillau doanna ro. Ya. Yako marillaui ro ri limai wenni. Pertama, di malam pertama bulan Rajab. Ya, laba ni ewe. Wenni pertamana uleng Rajab, to millau doang ri Puang Allahu Ta'ala, maka pa insya Allah doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, pada malam Jumat, ya, tungke-tungke wenni Jumat, marillauki ri Puang Allahu Ta'ala, maka pa insya Allah iyaro parillau doangetta natarima Puang Allahu Ta'ala. Ya. Yang ketiga, malam Idul Fitri, ya, wenni alleppereng pitara. Yang keempat, malam Idul Adha, alleppereng Idul Adha. Dan yang kelima, malam nisfu Sya'ban. Ya. Narekko marillauki ri Puang Allahu Ta'ala, maka pa insya Allah natarima Puang Allahu Ta'ala. Jangankan itu, Bapak Ibu sekalian, pada malam nisfu Sya'ban itu, menurut gurutta dalam kitab, siddi kitta, jangankan itarima parillau doangnge, narekko siddie ata millau addampeng ri Puang Allahu Ta'ala, toba ri Puang Allahu Ta'ala, maka iyaro dosana, iyaro atassalanna, naddampengeng Puang Allahu Ta'ala dengan catatan. Ya, dengan catatan. Engka dua dosa de naddampengengngi Puang Allahu Ta'ala. Ya. Narekko toba iyaro di malam nisfu Sya'ban. Iyanaritu dosana tau engkae asyirku billah, engkae padduai Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, tau engkae qati'ur rahim, pettui assisumpungenna padanna rupa tau, pettui assisumpungenna padanna ripancaji. Doa diterima. Tobatta natarima Puang Allahu Ta'ala, amalatta natarima Puang Allahu Ta'ala. Iya. Harapatta nakabulkan Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita cita-citakan, apapun yang kita idam-idamkan pada malam itu, fa insya Allah nakabulkan Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, pertama denre amalang iya makanja ipapole narekko muttami bulan Sya'ban, itu memperbanyak membaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, ya, yang kedua, menurut haddesa, iyanaritu memperbanyak puasa. Ya. Nasaba pole ri Aisyah, ya, pole ri pangulutta Aisyah, makkeda de nengka witai Nabitta sallallahu alaihi wasallam sukku puasana selama satu bulan full, ya, itu pada bulan Ramadan. Ya. Lalu kemudian, detto nengka witai Nabitta mappuasa, mega ladde puasana. Ya, mega ladde puasana. Dibanding bulan Ramadan itu, itu pada bulan Sya'ban. Jadi mega ladde puasana Nabitta di bulan Sya'ban. Ya. Nah, makanya, aja tapala bawang uleng Sya'ban rigau engkana de'gaga puasa. Ya. Minimal Senin Kamis, ya. Ataukah puasa al-yaumul bidi, puasa hari putih. Atau pale, engka puasata ramalang riolo, ya. Na de'pa nasempa diqada, de'pa nasempa disuluri, maka kesempatan di bulan Sya'ban ini, ya, kita perbanyak puasa, isuluri puasa qadata. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pemeng, Bapak Ibu sekalian. Makkeda di bulan Sya'ban itu, di nisfu Sya'ban, napaturungi pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bahkan engka makkeda, Allah itu turun ke langit dunia. Ya. Tapi penafsiranna gurutta makkeda, tania secara jasad Puang Allahu Ta'ala nonno, tetapi secara pammasena, rahmanna Puang Allahu Ta'ala napaturung lao ri atanna pada malam nisfu Sya'ban itu, sehingga narekko engkai millau toba, natarima toba'na Puang Allahu Ta'ala. Narekko engkai malliau doang ri Puang Allahu Ta'ala, maka iyaro parillau doanna ritarima ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Kecuali iyaro dosa de'e natarimai Puang Allahu Ta'ala denre, de' naddampengi Puang Allahu Ta'ala denre, iyanaritu asyirku billah, tau engkae padduai Puang Allahu Ta'ala sibawa qati'ur rahim, tau engkae pettui assisumpungenna padanna rupa tau. Terkait dengan hal ini, Bapak Ibu sekalian, ini tanggal 10 Februari, itu sudah masuk masa tenang pemilu, ya, 2024. Tapi mohon maaf, ini mesti saya sampaikan. Makkeda, ajakkamma naha. Hanya berbeda pilihan. Ya. Iyaro silaturahmitta mancaji korbang. Ya. Tauwe na manyameng tudang okko kaderana. Engka mopi idi ri Riawa sirempa-rempa kadera. Aja kammanaha engkani te manyameng pappeneddinna koro yasero. Ya. Idi de to sewa ada bali bolata. Ya. Jangan korbankan persaudaraan hanya karena berbeda pilihan, berbeda keinginan, berbeda partai, dan lain sebagainya. Nasaba magai, Bapak Ibu sekalian? Ya. Qati'ur rahim. Tau engkae pettui assisumpungenna padanna rupa tau. Tau engkae pettui assisumpungenna silaturrahminna padanna rupa tau, maka ri lalenna iyatu kampong itu mabelai pole ri tellae pammase. Ya. De naturu pammasena Puang Allahu Ta'ala ri lalenna itu wanuae, ri lalenna itu kampongnge. Narekko engka pabbanuana sisala-sala iyarega sipekka-pekka, de nasewa ada sibombe-bombe, Bapak Ibu sekalian. Ya. Karena sejatinya itu, menurut gurutta, mabbicaraki ukhuwah atau silaturahmi. Iya. Ukhuwah, bahasa Arab. Ikebettuangi makkeda massilessurekki. Iya. Netu massilessurengnge, paham, Bu? Makkeda gurutta, massilessureng manekki tu. Kalau kita tidak bersaudara secara rahim dari ibu yang sama, ya, maka kita dipersaudarakan ukhuwah Islamiyah, massilessurekki na karena pada-padaki selleng, pada-padaki pura mengucapkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Entah itu Bugis, entah itu Makassar, entah itu Sunda, entah itu Indonesia, Malaysia, bahkan orang Amerika sekalipun, narekko engkai agama selleng, maka kita bersaudara. Ya, massilessureng manekki. Yang kedua, narekko pale de to massilessureng gara-gara pada-padaki selleng, kita bersaudara, disaudarakan dengan ukhuwah watoniyah. Kita bersaudara karena satu bangsa, iyanaritu bangsa Indonesia. Ya. Sabang sampai Merauke, ya. Matanna macike, matanna malibu, olina mapute, olina mabolong, ilua'na mallempu, ataukah ilua'na maggalingking, siddi mabbasa Ogi, siddi mabbasa Mangkasara, siddi mabbasa Jawa, siddi mabbasa Sunda. Meskipun kita berbeda, beda bahasa, beda kampung, beda suku, beda pilihan, ya, entah 01, 02, 03, tetteki massilessureng karena kita sama-sama orang Indonesia. Selama okko moki Indonesia monro, maka kita bersaudara. Ya. Yako pale de to massilessureng gara-gara kita sama orang Indonesia, maka kita dipersaudarakan dengan ukhuwah basyariyah. Agi tella ukhuwah basyariyah, kita bersaudara dari asal yang sama. Pada poleki ri neneta Nabi Adam alaihissalam sibawa Sitti Hawa, ya. Entah itu Islam, entah itu Kristen, entah itu Yahudi, entah orang Indonesia, orang Amerika, orang Afghanistan, dan lain sebagainya. Selama dia manusia, selama rupa tauwi, kita bersaudara. Nasaba magai, poleki ri assaleng pada-padai, iyanaritu pole ri Nabi Adam sibawa neneta Hawa, Bapak Ibu sekalian. Ya. Maka orang yang memutuskan tali silaturahmi pada hakikatnya, nasaba iyaro rahimmi siddi aseng malebbina Puang Allahu Ta'ala. Engkae nataro Puang Allahu Ta'ala ri makkunraie, rahim. Puang maraja accarinna. Ya. Narekko siddie tau pettui assisumpungeng lolona, pettui assisumpungeng tali silaturahmina, pada hakikatnya dia telah memutuskan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iko di sibombeki mabbali bola, sibombeki massilessureng, sibombeki massikampong, Pada hakikatnya kita telah memutuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi narekko ipakanjakiwi assipabbinru-binru, makanja hubungatta mabbali bola, makanja hubungatta massellao, makanja hubungatta bersahabat, maka pada hakikatnya kita telah menjalin ataukah menyatukan hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pa insya Allah barakka enrengnge pammasena Puang Allahu Ta'ala, napaturungi Puang Allahu Ta'ala ri lalenna wanuatta, ri lalenna kampotta. Tetapi jangan mengharap rahmat, berkah pole Allah narekko ri lalenna siddie kampong, ri lalenna siddie wanua, engka sipekka-pekka, engka de'na siwada, iyarega sibombe-bombe, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malahan dalam hadis yang ekstrim itu, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulunal jannata qati'ur rahim." Pura de'na uttama suruga siddie tau narekko engkai pettuiwi hubungan silaturahminna, iyarega hubungan persaudaraannya lao ri padanna rupa tau, Bapak sekalian. Ya. Makanya tu, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Duribat alaihimud dillatu ainama thuqifu illa bihabli minallah wa habli minan nas." Birasai, hinai tauwe, kegi-kegi monro. Di daratan dia hina, di lautan dia hina, di udara dia hina, di mana pun dia berada, dia tetap hina. Matunai. Iya. Illa sangadinna tau engkae makanja hubunganna ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, sibawa tau engkae makanja hubunganna lao ri padanna rupa tau. Ya. Makanja pa iye duae, Pak, e? Makanja pa hubungatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, makanja topa hubungatta lao ri padatta rupa tau. Pa engka to tu tau tabe tadampengekka maraja. Makkeda, de' je naparellu dipakanjaki sempajangnge. Iyetu parellu dipakanjaki hubungatta lao ri padatta rupa tau, ya. Cocok ni. Tapi siddimi makanja. Apa? De' namakanja sempajangnge. Iyako makanjai sempajangnge, makanja toi silaturahmi, kaddua makanja, ya. Makanja hubungangnge lao ri Puang Allahu Ta'ala, makanja toi hubungangnge lao ri padanna rupa tau, maka rahmat, pammasewe, barakka'e napaturungi Puang Allahu Ta'ala. Tetapi de' najaji narekko hanya makanjai sempajangnge, makanjai ibadae, tetapi hubungangnge lao ri padatta rupa tau maja, de' najaji, Bapak. De'to najaji narekko hubungangnge lao ri padatta rupa tau makanja, turi bantu bali bolata, turi tulu padatta rupa tau, turi iborokang padatta rupa tau, tapi masalai sempajangnge, de'to najaji, Bapak sekalian. Ya, ipakanjapi kipa hubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa hubungan kepada sesama manusia, maka makkedai Puang Allahu Ta'ala tu, "Innamal mu'minuna ikhwatun, fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turham." Majeppunna iditu tau mateppe'e massilessureng manekki. Narekko siamekki, narekko ipakanjaki hubungatta, narekko ipakanjaki assipabbinru-binrutta, rigau engkata bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pa insya Allah la'allakum turhamun, maka naputtamaki Puang Allahu Ta'ala ri lalenna golonganna tau engkae lolongeng pammase maraja pole ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Jadi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, makkeda, momani haro sisala pilihatta matu di tanggal 14 Februari yang akan datang, ya, aja to tosisala mabbali bola, aja to tosisala massilessureng. Tabe malahang engka tau de nasewada lalenna siddi bola, ya. Anakna sibawa ambo'na de nasewa ada. Gara-gara ambo'na 01, anakna 02, indo'na 03. Lah. Aja, ya. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Ya, iko makanjai assiddi-siddingetta pa insya Allah. Man ahabba ayyabsuta rizqahu wa yunsa lahu fi rizqihi, fi asarihi falyasir rahim. Nigi-nigi tau macinna ladde, melo isempoi addalle'na, ipegei addalle'na, ilomoi addalle'na, sibawa ilampereng sunge'na, falyasir rahim. Taroi napakanjaki hubungan tali silaturahminna lao ri padanna rupa tau. Ya, Bapak Ibu sekalian, sebenarnya masih banyak kita urai, tapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini engka mancaji pappangessi, engka mancaji papparengngerang makkeda iyatu uleng Sya'ban, Bapak Ibu sekalian, adalah bulan kedelapan dalam kalender Hijriah, ya. Sebentar lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Na iyaro uleng Sya'ban menurut gurutta makkeda bulan latihan, yarega bulan pemanasan, ya. Jadi jala latihan tu okko uleng Sya'ban, ibadata pakkasiwiatta. Agati paggolo, Pak, agati paggolo. Narekko engka paggolo, de napamanasang, de nalatihan yolo, teppa tama bawammi lapangengnge maggolo, biasa tu maccenni bawammi, de nengka nagessa golo nassu. Ya. Ataukah masija teppa cadara, nasaba magai, de nengka nalatihang, de nengka napamanasa sebelumna, tama bawammi maggolo, gangkanna de nengka nagessa golo napaja tauwe. Ya. Mappakkotoniro, idi masuki bulan Ramadan, ya, ipabbiasa alewe mappuasa, ipabbiasa alewe moto tengnga benni, ipabbiasa alewe mabbaca Korang, ipabbiasa melakukan amalan-amalan ibadah, barakkuammengngi matu ri lalenna bulan Ramadan, de nato kubba, ya, de nato magasenna, tapi karena kenapa? Kita sudah terbiasa melakukan ibadah-ibadah tersebut. Termasuk puasa itu, Bapak sekalian, nasaba kubbai itu wettangnge, narekko de nengka nalatihan berpuasa, naluru teppa mappuasa di bulan Ramadan, ya, akhirnya mega tu tau mappuasa, iya mana nomumpo penyakit mana, mappuasa mani, iya mana nomumpo asam uratna, penyakit lambunna, mappuasa, nasaba magai, sebelumnya itu tidak melakukan pemanasan yarega latihan. Maka bulan Sya'ban, bulan Rajab itu merupakan bulan pemanasan, bulan latihan sebelum memasuki bulan suci Ramadan. Atas segala perhatiannya, kami ucapkan banyak terima kasih dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wal tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.